Bize soran olur mu? Sorsalar aslında müthiş bir fikrim var. Yöremize alternatif ürünler önerilse de her mevsim kazansak. Keşke güneş ve rüzgar enerjisinden daha fazla yararlansak. Sulama sistemleri artık toprağın altından geçiriliyormuş. Buralara da gelse ya hem verimimiz artsa hem sudan tasarruf etsek. Genç çiftçilere daha fazla destek verilse, köylerimiz boş kalmasa. Toplulaştırma bizim köye de gelse, araziler birleşse, tarlamı tek seferde işlesem. Tarım, sanayi, üniversite işbirliği olmalı. Ar-Ge çalışmaları arttırılmalı. Bir tarım atölyesi olsa, her ilkbaharda domates fideleri diksek. Genelden çok yerele özgü politikalar geliştirilmeli. Benim de bir fikrim var diyorsan Tarım Orman Şurası gov.tr adresine gir, fikrini yaz. Bir fikrim var hashtag ile sosyal medyada paylaş. Tarım Orman Şurası'nda senin fikrinle geleceğimizi konuşalım.